Tahir Qiniyev. Votdəşon ki, əmə tolışonimon. Votdəşon ki, əmə tolışonimon, həməysə çok, lap çı yəndı conimon. Hələ votdəş, çı kandulə şonimon, əncəx ıştı əğıl zıvon zındəni. Yurdədə hiç yurdənəv eğandəni, yolən bəbe, ıştə əsli nibəzne, az zındənim, tı zındəniş, ki bəzne. Dərəsdəmon. Yurdən tanqe, koən ni, millət həmə bənə boə coən ni, bı yurdədə zıvon zınə zoən ni, bəştə əğli, adəti tı votdəniş, çəpə moə zıvoni omutdəniş, jıqo bıkoş, əv tolışi nibəzne, tı zındəniş, az zındənim, ki bəzne. Az bərizom, millət zıvon ve bıznı, inqilisi, farsi, tırki co bıznı, millətçi ne, co milləton bo bıznı, məmləkəti har vırədə ko bıkə, say ve bıkə, ım milləti şo bıkə, tı nıvotoş, əv hiç nəsli nibəzne, tı zındəniş, az zındənim, ki bəzne. Azərbaycan məmləkəte, yurdımon i, şoy-voymon i, xıfətmon i, dardmon i, çı hukuməti zıvonmon i, xunmon i. Ki votdə ki, bə tolışi qəp məjən, mahne məvot, şoy-şoy məkə, dəp məjən. Az bıvotom, tı bıvotoş, ve bəznen, az votdənim, tı votdəniş, ki bəzne.